Syarat wajib sholat. Yang turun mani atau zawal mani, penghalang, ada penghalang, sama hilangnya penghalang pencegah. Tidak salah itu ya. Tulang dah. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau masih sudah, ketika balik tiba-tiba melanjuti kajian kita pembahasan daripada kitab At-Takrirat As-Sadidah. Bahkan bab masalah yang diharamkan di waktu sholat sudah loh. Hah? Belum ya? Waktu-waktu yang diharamkan untuk sholat belum juga. Udur sholat belum juga. Syarat apa? Udur sholat itu tidur sama lupa. Sudah loh. Belum juga. Bab sholat sudah, yang awal pembahasan sholat dalam segi bahasa. Sholat dalam segi bahasa sudah. Belum juga. Oh, bab sholat itu belum mau ini sama sekali belum. Sesuatu yang diharamkan bagi orang yang berhadas. Megang Quran, bawa Al-Quran. Belum. Belum juga. Wow. Mandi wajib. Hah? Mandi apa? Bab najasah belum sudah belum? Bab najasah selesai. Hukum gambut hewan sudah. Najis berarti sudah. Macam-macam najis, berat, najis anjing, babi sudah. Dan ya berarti ini masuk sholat. Belum alladzi yahramu bil hadas dulu. Ya alladzi yahramu bil hadas. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi yahramu bil hadas. Sesuatu yang diharamkan bagi orang yang berhadas. Ya baik hadas kecil ataupun hadas besar. Sesuatu yang diharamkan bagi orang berhadas. Al-hadath wa 'amrun i'tibariyun yaqumu bil badan. Hadas itu pengertian dari hadas sesuatu yang bersifat yang terdapat daripada dirinya seseorang. Hadas itu. Dalam pengertian dari hadas itu sesuatu yang terdapat di dalam diri seseorang. Pasti ada hadas. Nah, tak kala ada orang itu membawa hadas yang na'usihati sholat, maka dilarang bagi dia tadi untuk sholat. Dilarang bagi dia tadi untuk sholat. Haitu la murakhis, sekiranya tidak dimaafkan, tidak kata toleransi bagi. Kalau orang manusia ada orang punya hadas kecil atau hadas besar, tidak boleh untuk sholat. Tidak boleh. Tidak ada untuk ada pendapat ini boleh, tidak ada. Tidak ada pendapat. Ya, orang bawa hadas itu tidak sah sholat. Baik hadas kecil atau hadas besar. Hadas kecil yaitu sesuatu yang mewajibkan wudu. Pengertian hadas kecil itu sesuatu yang diwajibkan untuk berwudu. Adapun hadas besar sesuatu yang diwajibkan untuk mandi. Sesuatu yang mewajibkan mandi itu hadas besar. Kalau hadas kecil sesuatu yang mewajibkan untuk berwudu. Kalau hadas besar sesuatu yang mewajibkan untuk mandi. Alladzi yahrumu bil hadath wal janabah wal haid arba'ah.
sesuatu yang diharamkan bagi hadas kecil dan orang junub dan orang haid ada 4. Sesuatu yang diharamkan bagi orang yang hadas, orang junub dan orang haid arba'atun 4. Pertama, sholat. Orang yang lagi hadas besar, hadas kecil, orang lagi janabah, atau belum usia lagi, ataupun haid dan haid, itu yang dilarang tadi sholat fardhu dan naflan. Baik sholat itu wajib maupun sunnah, tidak boleh. Ya, maupun itu sholat yang wajib ataupun sunnah, selama dia bawa hadas atau dia junub atau haid, tidak boleh mengamalkan sholat wajib dan sunnah. Begitu juga seperti dikategorikan sholat, apa? Seperti dikategorikan seperti sholat apa? Sujud tilawah. Ya, ketika ada ayat yang mengenaikan untuk sujud, seperti wasujud waqtarib ya sujud. Kalau lagi posisinya hadas, tidak usah tuh sholat. Atau lagi janabah, dosa juga untuk sujud tilawah, haid juga gitu. Kan kalau sujud tilawah itu gini, orang yang membaca ataupun yang mendengar ada ayat sujud tilawah disunahkan untuk sujud tilawah. Disunahkan untuk sujud tilawah. Umpamanya kita lagi hadas, mungkin lagi baca ayat Quran, lalu lagi hadas tak kata untuk Juki baca ayat yang menunjukkan untuk sujud tilawah. Si Danu dengar Juki sujud dan tidak usah sujud, kamu bawahan hadas. Bawaan. Kalau dia masuk sujud, ya haram. Haram. Ini menarik maksud dia. Begitu juga sujud syukur. Sujud syukur ini ya ketika mendapat sesuatu yang baik, sujud syukur mungkin dapat hadiah atau dapat nikmat atau takbir gitu. Harus ada wudu. Tidak bisa atau habis lompat penyanyi itu sujud syukur. Tidak boleh, itu haram. Orang mau sujud syukur itu harus tahu kiblatnya, harus tahu posisi kiblat. Dan begitu juga dalam keadaan untuk aurat, sama seperti sholat, sama seperti sholat. Begitu juga sujud tilawah, sama seperti sholat untuk auratnya. Khutbatul Jumat, khutbah Jumat juga itu khutib. Ya, tidak boleh lagi ada sebagai khutbah, lagi ngisi tengah-tengah kentut. Tidak boleh kita teruskan. Asal ya terus dulu, kalau ada pengganti suruh ganti dulu, suruh ganti. Ada satu asar di Palembang pas dia lagi ngajar dulu juga. Kamu pernah nggak khutbah kentut? Ada mungkin tidak pernah, saya pernah. Jadi jangan bikin aja pas tinggal di mesin tiba-tiba apa lagi kentut keluar dari mulut ketika khutbah lagi mulai, tidak yang rukun naik. Ya diulang lagi isi khutbah itu yang rukun-rukun aja dari rukun Jumat. Tidak itu aja. Bismillah, alhamdulillah. Wahai muslimin, berilah kita takwa kepada Allah dan jauhkan segala maksiat. Warahmatullahi wabarakatuh. Sudah, hasil sudah selesai. Yang diulang dari awal, kamu ganti jamaah. Ya, kalau ada pengganti lemah. Ya, kita udah ganti. Wassalatul janazah sama seperti sholat wajib, harus tutup aurat. Tidak bisa tutup aurat dan harus juga berwudu. Itu as-sholat. Kedua,
yang diharamkan bagi orang yang berhadas, yang junub dan haid, tawaf, tawaf. Baik tawaf itu fardhon atau tawaf naflan. Kalau tawaf wajib itu tawaf apa namanya? Ifadhah. Tawaf yang wajib itu tawaf ifadhah namanya. Kalau tawaf naflan, tawaf sunnah itu tawaf qudum ketika kali datang. Ya. Keliling Ka'bah. Kenapa tawaf itu dilarang bagi orang yang berhadas, bagi orang yang janabah, dan bagi orang yang haid? Karena li'annahu bi manzilati sholat. Karena tawaf itu kedudukannya sama seperti sholat. Karena tawaf itu sama seperti sholat. Cuman bedanya boleh ngomong saja. Sholat tak boleh ngomong, tawaf boleh ngomong. Beda di sini. Hanya beda di sini. Yang dilarang lagi bagi orang yang berhadas, junub dan haid. Yang ketiga, mashul mushaf, memegang Al-Quran. Memegang Al-Quran. Al-murad bil mushaf ma kutiba fi Quran walau ba'd ayat bi qasdi dirasa atau tilawah. Yang dimaksud mushaf di sini, megang mushaf, maksudnya mushaf di sini sesuatu yang mana ditulis di dalamnya ada Al-Quran walaupun bukan Al-Quran. Contoh buku wirid yang saya punya nih, ini bukan Al-Quran tapi ada surat Yasin, ada surat Waqiah. Ya, tidak boleh kita megang ayatnya, megang ini tidak apa-apa. Tapi ketika nyentuh ayat Qurannya tidak boleh. Tidak boleh. Itu namanya masul mushaf, memegang mushaf. Makanya baca surat Yasin hati-hati, tahlil tuh. Bismillahirrahmanirrahim, dibagi buku Bismillahirrahmanirrahim, Yasin wal Quran. Nanti untuk megang ayat tak boleh. Tak boleh megang ayat. Pokoknya pegang sekali yang bukan ayatnya, bawahnya pegang. Pegang. Paham? Jangan pegang ayat walaupun yang ditulis ibarat catatan mungkin nulis atau ayat Quran, tak boleh juga kamu untuk pegang ayatnya. Tidak boleh. Nah, yang dilarang lagi bagi orang yang hadas dan janabah dan haid, membawa mushaf. Contoh mushaf ini ibarat ini Al-Quran boleh walaupun tidak pegang ayatnya, tapi bawa tak boleh. Ini kalau diibaratkan ini Al-Quran lain ya, memegang sama membawa beda. Memegang itu megang ayatnya. Ibarat yang pertama tadi memegang ini bukan Al-Quran, megang ada tapi dalamnya ada Al-Quran, megang ayatnya tidak boleh. Ya. Kalau yang membawa Al-Quran langsung walaupun tidak dia baca, tidak boleh. Haram bagi orang haid, bagi juga orang yang janabah, begitu juga bagi orang yang la yajuzu hamlul balik illa idza kana ma'al mata fa fihi arba'u halat. Tidak boleh bawa Al-Quran itu bagi orang yang sudah balik. Bagi anak kecil boleh, tapi tujuan untuk didirasa belajar. Ya, dan kecuali juga boleh orang yang bawa Al-Quran itu bagi orang yang balik boleh, tapi berbarengi dengan barang. Sambil bawa barang. Orang yang balik tidak ada untuk megang Al-Quran boleh, tak boleh, tapi harus berbarengan dengan membawa barang. Ada 4 keadaan. Ada 4 keadaan. Ketika orang balik memang secara mutlak tidak boleh membawa Al-Quran. Tapi ada pengecualian, boleh bagi orang yang balik membawa Al-Quran bersama barang. Ada 4 keadaan. Ada 4 keadaan. Pertama, kalau dia tujuannya untuk membawa Al-Quran baik, tidak boleh. Tujuannya membawa Al-Quran baik, ibarat gini, kamu berangkat bawa tas,
Dalamnya ada Al-Qur'an. Posisinya harus tinggi kan ya. Bawah Al-Qur'an. Tujuannya tidak boleh hanya bawa Al-Qur'an. Tidak boleh tujuannya untuk bawa Al-Qur'an. Itu yang pertama, itu yang dilarang. Kalau tujuannya membawa barang, boleh. Tujuannya mau barang, walaupun isinya ada Al-Qur'an, tujuan aku mau barang. Itu yang boleh. Yang ketiga tujuannya dua-duanya, bawa barang plus bawa Al-Qur'an. Bawa barang plus bawa Al-Qur'an. Dua tujuannya. Tidak boleh menurut mazhab Ibnu Hajar dan menurut mazhab Imam Ghazali. Boleh. Kita boleh. Tujuannya mau barang atau mau Al-Qur'an. Tujuannya dua. Tapi kalau tujuannya tidak kasih maksud salah sih kok tidak mau Al-Qur'an, tidak mau bayar. Maka secara mutlak dunia ini maka tidak diperbolehkan. Hilaf lagi Ibnu Hajar, Imam Ghazali. Jadi dua yang boleh, dua yang tidak boleh. Yang tidak boleh kalau tujuannya untuk membawa Al-Quran saja. Kedua tujuannya tadi mutlak. Yang dua tujuannya untuk mau barang yang boleh, dan yang keduanya tujuan mau barang plus bawa Al-Quran itu yang boleh. Itu mu'taz. Kalau di rumah ada Al-Quran, tidak sempat tidak wudhu, disunahkan juga wudhu dulu kalau bisa. Memang kalau tidak mungkin kan tujuannya mau barang. Tujuannya mau barang. Al-Quran terus sudah menjadi amal kemudian. Asal ambil dulu. Masail fi masal mushaf wa hamlihi, ada masalah-masalah di dalam memegang Al-Quran dan membawa Al-Quran. Ada masalah-masalah di dalam membawa Al-Quran dan memegang Al-Quran. Ya juzu hamdul mushaf, boleh membawa Al-Quran, boleh membawa Al-Quran dan memegang Al-Quran. Untuk siapa? Untuk anak kecil tadi. Lisobiyi al-mumayyiz, anak kecil yang sudah tamyiz untuk belajar baik tadi. Mungkin anak kecil ini sudah tamyiz, boleh dia mau Al-Quran untuk belajar baik. Kalau tujuan lain tidak boleh. Ya, tidak boleh. Ibunya ngomong, terus kakak ngomong, mbak itu Al-Quran pindahkan kan ibu udah jangan. Tapi kalau tujuan untuk belajar boleh. Paham? Ya, boleh pegang Al-Quran, membawa Al-Quran bagi anak yang kecil yang sudah tamyiz. Bolehnya untuk apa? Lidirosah, belajar. Bagusnya kalau nak ngaji Quran pakai wudu. Walaupun ada pendapat ya anak-anak. Kedua, jitu mushaf. La yajuzu ma'su wa la hamlu illa idza inqata nisbatu 'anil mushaf bi an ustimila fi kitabin Kini memegang kulit Al-Quran. Kulit itu kulit Al-Quran. Ya, kulit Al-Quran. Tidak boleh dipegang. Tidak boleh dipegang. Tidak boleh dipegang ataupun dibawa. Pegang itu enak. Nah, pegang. Awak jadi beda ya. Pegang ini. Kalau jadi bawa. Tidak boleh. Tidak boleh megang, tidak boleh membawa daripada kulit Al-Quran kecuali idza inqata'at nisbatu 'anil mushaf, kecuali sudah terlepas itu jilid Qurannya tadi dan tidak bisa lagi dikatakan itu Al-Quran. Baru yang keempat, lau julida al-mushaf ma'a ghairihi fayahrum masu min jami'i jihati inda Ibn Hajar wa min jihati mushaf inda Ramli wa jawaza bakhama masu min jami'il jihad. Nah, ini ada pendapatnya.
Kalau dijilid Al-Quran dijilid dengan kitab yang lain. Dijilid itu apa? Dinyekis gitu lah. Dijilid itu Al-Quran dengan kitab agama yang lain atau dengan kitab agama yang lain gitu. Tapi sekarang ini kacau semua, nggak ada yang benar sudah kitabnya. Jadi tidak boleh, haram megangnya dari setiap arah. Haram megang nak dari kanan dari kiri bawah pucuk haram. Itu menurut Imam Ibn Hajar. Tapi kalau menurut Imam Ghazali boleh. Dan menurut juga pas rumah juga boleh. Jadi terserah kamu. Terus masalah yang lain, ya yuzulil muhdis an yahmilal Quran bid-darurat idza lam yatamakkan min at-tayammumi ka'an khafa 'alaihi min al-ihtiraq aw al-ihana bal yajibu 'alaihi dzalik. Masalah yang lain, boleh bagi orang yang muhdis bagi orang yang berhadas atau bersesak, boleh bagi mereka membawa Al-Quran lidarurat, untuk masalah darurat, boleh itu orang yang muhdir membawa Al-Quran untuk darurat. Kalau tidak memungkinkan untuk tayamum, kalau tidak memungkinkan untuk tayamum, ya apa boleh buat? Seperti apa? Takut kalau ini Al-Quran didiami kaki kebakar, tak sempat lagi untuk tayamum, ya sudah, ini darurat ketimbang Al-Quran yang terbakar, walaupun dalam keadaan muhdis. Kenapa? Darurat. Kedua, ihana, penghinaan. Orang selain Islam memegang Al-Quran itu penghinaan. Ya, kayak sempat kemarin di Prancis itu anak universitas itu ya, ketika ada dosen yang menghina Al-Quran, itu masalahnya kalau tidak salah juga. Kenapa penghinaan? Tapi dalam hukum dunia mereka dianggap bersalah. Ya tahu kabar itu dulu ya. Ditembak. Bunuh apa enggak? Ditembak. Bunuh dalam segi hukum dunia. Kenapa? Karena bunuh dosen itu dibunuh juga kan? Kenapa ya? Dalam hukum agama penghinaan masalah. Terus juga media Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam syahid ya. Jadi kalau ini anak sebagai tak sempat lagi untuk wajib, tak usah mikir lagi. Dia apa lagi mau tidak wajib bagi itu malah untuk ngambil. Terus selanjutnya, idza kana Quran wa tafsir. Apabila ada Al-Quran, terus itu ada tafsirnya. Tafsirnya atau terjemahan sudah. Ada terjemahan. Jadi siko Al-Quran plus tafsir itu bahasa Arab, atau Al-Quran plus artinya. Ya, jadi satu. Fayajuzu masuhu wa hamluhu idza kana huruf tafsir aktsar min hurufil Quran. Wa amma idza kana tusawihi aw adalla minhu fayahrumu masu wa hamlu. Kini, apabila ada Al-Quran dan tafsir atau Al-Quran terjemahan, boleh pegang, boleh membawa, boleh dipegang, boleh dibawa, dengan syarat huruf tafsirnya lebih banyak daripada huruf Al-Quran. Kalau seandainya sama, huruf Al-Quran sama tafsirnya sama, atau tafsirnya lebih sedikit, haram memegang dan membawanya. Contoh, ini apa namanya? Ini Al-Quran plus tafsir kebanyakan.
Al-Quran plus tafsir. Boleh dipegang, boleh dibawa. Dengan syarat huruf tafsirnya lebih banyak daripada ayat Al-Quran. Kalau seandainya tafsirnya lebih dikit daripada ayat Quran ataupun sama, tidak boleh membawa, itu memang haram. Yang maksud memegang itu gini. Kalau membawa tetap tidak boleh megang ayatnya tadi. Tetap tidak boleh megang ayatnya, megang cerita apa nah, megang bawa apa-apa. Tapi dalam ayatnya tidak boleh tetap dipegang. Nah, paham nyambung? Nyambung megang boleh, megang jilidnya. Bawa jilidnya boleh. Tampul ini. Tapi ketika megang ini tidak boleh. Nak megang ayatnya tidak boleh. Megang tiga tafsirnya yang ditafsirnya juga masih bahasa Arab. Boleh. Yang kalau tafsirnya boleh. Untuk ayatnya tetap tidak boleh. Ya juzu lil muhdits qalbun waraqil mushaf yu'dil la biyadihi fayahrumu walau lafa 'alaiha khilqah. Boleh bagi orang yang muhdits membalik mushafnya dengan kayu. Ibarat aja pena. Nah, bagi orang muhdits itu mana sih? Boleh, tapi tidak boleh dengan tangan langsung. Tidak boleh. Dengan kayu tangan kita lah. Nah, cain contoh. Nah, ini baiknya. Ya. Tapi kalau pakai tangan tidak diperbolehkan. Fayahrumu walau lafa 'alaihi hinqah. Haram juga walaupun tangannya dibungkus. Bungkus akal-akalan. Tak boleh juga, Nyambung Nyambung nanti ceritanya. Selanjutnya, permasalahan yang terakhir. Yahrumu masul wa hamlul ilagatil mushaf aw khariqatihi aw sunduqihi idza jana fihi ma mushafun wa qad u'idda lahu wa illa fayajuz. Haram memegang dan membawa tali mushaf. Tali mushaf itu yang biasa buat tanda. Nah ini nih. Nah tali kayak gini. Ini perempuan, akhwat. Dibanding tali Quran, tak boleh dipegang. Tunggu sih, jangan sampai kayak gini. Ini Al-Quran masih takluk dengan Al-Quran. Kadang-kadang ini masih di bawah. Tak boleh kita megang tali Al-Quran. Au kharitati kotak Al-Quran. Pada Al-Quran kan ada kotaknya. Kotak ini kan bagus lagi di SMP. Kotaknya juga tidak boleh dipegang. Atau jus kotak nggak jus 30 langsung 1 sampai 3 atau sejus. Tidak boleh dipegang. Kotaknya tidak boleh dipegang. Itu ta'alluq masih kaitan dengan Al-Quran. Au sundukihi. Sunduk tadi kotaknya. Au kharitatihi garis bukan. Kan ada garis. Lagi garis tidak boleh juga gitu megang itu. Tidak boleh. Atau lemari Al-Quran. Umpamaan masjid itu lemari khusus Al-Quran. Tidak boleh dipegang kalau tidak ada wudu. Kalau seandainya lemari itu khusus Al-Quran, tidak boleh dipegang kalau tidak ada wudu. Kalau dicampur untuk Quran sama buku yang lain, apa? Tapi kalau khusus untuk Al-Quran, tidak boleh megang kalau tanpa wudu. Kalau seandainya wa idza kana fihi ma mushaf wa qad u'idda lahu, apabila ada di dalam lemari tadi untuk Al-Quran disiapkan atau untuk buku yang lain, tidak boleh kalau seandainya
untuk ya bukan hanya untuk Al-Quran baik, masih boleh. Kalau khusus untuk Al-Quran saja tidak boleh. Kalau untuk buku yang lain dicampur Al-Quran atau yang lain baru diperbolehkan. Jadi kita ulang, sesuatu yang diharamkan bagi orang yang hadas dan junub dan haid ada 4. Salat, tawaf, masul mushaf pegang Quran, dan hamluhu dan bawa Al-Quran. Sekarang pembahasan alladzi yahrumu bil janabah wal haid ma'an. Sesuatu yang diharamkan bagi orang yang junub dan haid. Ada 2. Tadi ada 4 disebutkan. Berarti tambah 2 berarti 6. Ada pengecualian boleh bagi orang junub membaca Al-Quran. Wallahu a'lam bisa judul untuk minggu depan. Ya, boleh bagi orang junub ada susah megang Al-Quran atau membaca Al-Quran. Ini sih untuk minggu depan. Wallahu a'lam bishawab. Kalau dengan anyo jatuhi. Ustaz, masalah soal nikah, mana Ustaz biar cepat nikah. Ayo. Kau, lah kau. Aduh, tanya tutup lah. Yang nanya lah akhwat. Yoki, tanya Yoki. Nanya tentang solat. Was-was solat kau mana? Oh. Dah tutup. Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.